Masih kencur, masih bau kencur. Warahmatullahi wabarakatuh. Oke kan, hari ini masih dengan channel Kencurnet ya. Jadi kita mau terusin lagi nih. Kalau dulu upgrade RAM, terus ganti keyboard, terus sekarang saya mau coba nambahin ini Pioneer internal SATA 3 SSD 240 GB ya. Nah, nanti saya rencananya ini kan sudah port SATA-nya sudah dipakai sama HDD ya. Jadi nanti saya mau pakai ini HDD caddy untuk nanti ini DVD drive-nya ya, atau DVD room-nya, atau DVD RW ya, DVD-nya ini nanti kita lepas, kita ganti dengan HDD caddy. Ini saya sudah ada, nggak tahu cocok atau enggak ya, nanti saya pasang di sini. Tentunya di sini SSD-nya. Nah, ini kemarin saya beli di Bukalapak kalau nggak salah. Ini 240 GB 500.000. Ini ya, saya unboxing ya, langsung aja. Nih 240 GB made in China, mereknya Pioneer. Langsung aja ya kan ya, kita buka dulu SSD-nya dari dusnya. Ini Pioneer APS SL3N 240 GB. Ini dia SSD-nya, made in China. Pioneer Solid State Drive 240 GB APS SLN3N SN sekian. Ini penampakannya. Baut samping 2, sampingnya lagi 2, bawah juga ada 1 2 3 4. Ini port SATA-nya, SATA data dan SATA power ya. Nah, 240 GB, kurang lebih 500.000 lah. Jadi nanti saya pasang di sini di HDD caddy seperti ini. Sudah, nanti tinggal kita masukkan ke dalam laptop ya. Lanjut ke laptop ini, Lenovo IdeaPad 32014 IKB atau RKB, itu nggak jelas.
di sini pantesan ditarik nggak mau, harusnya mau. Dia masa di sini tadi kan. Oke, kita lihat ukurannya sama atau tidak ya. Ternyata ini jauh lebih tebal kan. Punya Lenovo itu lebih tipis, kemungkinan ini nggak bisa ya. Jadi kita harus beli ini khusus buat yang ini Lenovo. Kalau ukurannya sama tapi tebalnya beda, saya nggak mau paksa ya. Ada dekadinya. Oke kan, ternyata ini ada dekadinya khusus hanya untuk Asus ya, berbeda dengan Lenovo. Jadi kalau besok saya beli lagi yang khusus buat Lenovo. Terus ini barusan saya copot terus ambil ini aja, apa, konverternya aja, penghubungan antara ini konektor drive CD dengan SATA ya. Saya ambil seperti ini, saya nanti coba ini pakai ininya aja seperti ini, terus kita uji coba gitu ya, kedetek atau enggak. Oke, lanjut. Nah, untuk yang tanya RAM, ini Elite Group ya, 4 GB DDR4 2400. Nggak tahu PC berapa. Saya besarin. Kita lanjutkan untuk SSD nya. Kita pasang ya, dia masuk. Dan di lampu indikatornya saya biarkan seperti itu. Ini DVD drive yang asli. Lanjut, kita bungkus. Oke, kita uji coba. Lanjutkan. Ini yang di device manager ya. Kita lihat disk management. Nah, langsung terdeteksi, malah langsung ditanya ini. Dia masih unknown disk.
belum diformat karena masih baru. Nah ini saya pilih yang ini GPT Quid Partition Table Quid. Nah ini masih kosong, belum diformat ya, 223 GB atau 240 GB ya kalau dibulatin. Nah ini nanti rencananya OS nya saya taruh di sini di SSD. Nah untuk HDD nya dia untuk data aja gitu kan. Jadi tinggal beli converter HDD yang khusus buat Lenovo. Kalau enggak ya biarin seperti ini aja, melompong ya, keren malah. Oke, terima kasih. Ini jadi penambahan SSD di port DVD drive ya di Lenovo LGPad ya, otomatis ini sukses. Tinggal diuji coba untuk instalasi OS nya. Tentunya nanti ketika sudah beli HDD yang khusus buat Lenovo, ternyata yang Asus dengan yang Lenovo itu beda kan, lebih tebal yang Asus. Tuh HDD nya saya beli pas laptop saya masih Asus. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.